BJP Manungda kem Touba Leite, N Biren, Pawasi, Pandam Pausi dagi Khutjavane. BJP MLA Singi Manungda, kem Touba Leite. MLA Khudingmak State Asida, Ingtapa, Tangdu Leita Hanjilaknaba, Yamakan Honari Haina, Hanagi Chief Minister N Biren upon Toukre. Wapamasi, N Biren Asiam from the resign Toukhre Matung, Amadi, State Asida President Rule Lakre Matungda. Ahan boy na di print na loba telephonic interview ama da Khongjang. Mahak na hai state Manungda Biren gi misang na traga Biren Yadabasing gi Kanglup hai na Heirokta na kem Touba Leite. MLA Sing state asida ingtapa Amadi mahugsagi punsida hanjilakna bagi damak paikat pa yaba thabak khudingmak paikat na bahonari BJP gi lusing basing gi maikay dagi state asida anoba political outfit ama sembagi wafam karisu Leite. BJP na Manipur gi damak Touba yaba khudingmak amata wata na Toukhre. State asigi ngamkhai gi apun basaktam kahendana ngak senduna thamna bathavak sing makata na Paiduna. State BJP gi Manungda Kanglup ani Khaidoktuna state asida leiriba isu sing loisinna bahona dravadi party dagi Toukhaiba masagi oiba regional political party ama semlaba yai haiba wafam laknakraba matungda phongdokhibane. Mahakna makata na hai state asigi mahausagi punsida hanjilaknaba honaba yaba khudingmak honari haiba wafam thamladuna. Mahakna nirak subatam gi CM fam paiba matamaduda state asigi chawkhat thaurangi damak makhal kaya gi Khongjang Mayai ka bachanjaki Heirokta Changsillakpada Khongjang war on drugs ki mission Houduna. State Manungda tharamba popi pambi sing yanthatuna mangan tagankhre. Hai riba operation adu changnai na sathakhe. State asigi ngamkhai gi saruk sing ngak sena bathabak paikhatkhe amadi illegal immigrants sing khandokpagi thabak laukhatkhe. Manipur gi territorial integrity kaihandana ngak senduna thamba haibasi yamna maru oi. Center gi maikay da giso ngamkhai paringda logi wangmada mitop sing Changsilakpada thingnaba Akanba thabak laukhatkadavane amadi logi wangmada ngamkhai lansilagliba sing masa-masa gi maramdamda amuk halankhigadavanni haikhe. Adum oinamak hanagi Chief Minister asina state asida PR sangthana thamba natraga popular government ama sembagi matangdadi wafam amata phongdokhide loinana state asigi hauzik oiriba phibam asina maram oiduna miyam penadre haiba khangge. Aikoi khudingmak state asi mahausagi phibamda puraknaba honaba yaba khudingmak honari haiba wafam thamkhe. Lut Toukhiba Nongmei Amadi Marusing Chayol amagi manungda surrender tawraknaba governor na Khanghankhre Pawasi Pandam Pausi dagi laukhatjavane. Kumja lisingani kulhumdoi gi May 3 dagi Manipurda ethnic violence thoklakraba tungda chinga masung tamda leiriba maruoina nahasingna state armory sing dagi lut Toukhiba masung namduna laukhiba Nongmei amadi Nongmei Marusing ngasi dagi numit tarini gi manungda masa-masana Nongmei sing pikhalaknaba Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalana Khanghankhre. Governor Ajay Kumar Bhalana thadorokpa cherol amada Manipurda hokhiba tha kunlom asida laibak thiba thogdokaya thoganduna state asigi peace amadi communal harmony da soganduna chinga masung tamda lairiba miyam khamthengna awaba mayokna duna lakle maram asina Manipurda mahausagi punsida halaktuna mipum khudingmak magi mathau ningthina tawba ngamnaba state asida khundaminariba community khudingmakna amaga yengthinaba thadokna duna santi leiba lamdam ama hanjilaknaba honanaba so governor na appeal tawrakle. Manipurda mahausagi punsida hanjilakpa ngamnaba amadi hingsagi thogdok wathoksing lepnaba chinga masung tamda leiriba community singgi miyoising maruoina nahasingna lut Toukhiba amadi ain kaina laukhiba Nongmei sing amadi Marusing ngasi dagi Chayol amagi manungda masa-masana manak nakpa police station outpost security forces camp singda pikhalaknaba ayang na haizari haina su governor na phongdorokle cherol asina makha taraduna hai nakoina Khutlai sing asi thingatpana lamdam asida santi puraknabagi ahanba lambi oigadawriba nei maram asina hairiba matam asigi manungda lut Toukhiba amadi ain kaina laukhiba Nongmei sing thingalakpa singda makhal amatagi action lauroi haibagi thajaba ayakna pire. Karigumba hairiba matam asigi manungda pikhalakdaba taravadi makata na thiba humbagi thabak chathabada Nongmei ga konana faba singi mathakta Akanba action sing laukhatkani haina su phongdorokle. Laingak asina hojik Manipurda oiriba phibam asigi waroisinama puraknaba laukhatpa yaba thabak laukhatli amadi aikhoigi nahasingi matung tarakpada makhoibu ngak senaba Akanba thabak laukhatle maram asina apunba mapangal kanba state ama ohenaba afaba tunglamsat amagi damak aikhoi khudingmakna santi puraknaba honamina sihaina su Governor Ajay Kumar Bhalana appeal tawrakle. Amaromda DIPR na governor na appeal tawragliba wafam asiga mari leinana kanagumba singna manak nakpa police station singda pau PBU natraga police control room gi number 9485280419 da contact tawba yagani haire.
Khulai Paiduna Lal Houribasing mainstream da Laknaba Union Home Minister Amit Shah na appeal Toukhre Pawasi Pandam Pausi dagi Lakhutsavaning Awang Nongpok ta leiba Lal Houriba Khulai Paibasing Khulai Thadoktu mainstream da Laknaba Union Home Minister Amit Shah na appeal Toukhre Wapamasi Assam Rifles na Sinduna New Delhi da Tanthokhre Unity Usab One Voice One Nation gi Thauramda Chief Guest waina saruk yaraduna Phongdokhibaning Thauramadu BJP na center da laingak pairakpadagi North East da paikhatkiba chawkhat khongthang gi matangda wafam kaya palladuna Amit Shah na hai awang nongpokta 2014 dagi ngasi fauba militant lising taraga samnga khulai thadoktuna mainstream da lakhre 2019 dagi 2024 faubada Peace Accord taraga ni thoi khuyak pinakre BJP gi matamda wathok kaya waroishin puraktuna manglom da changsille naha kaya laingaki khudong chaba phanganduna lakli haiwaga Khulai Paiduna Lal Houriba nahasing Khulai Thadoktuna mainstream da Laknabasu mahakna appeal Toukhe Moirang Kiam Laikaida KYKL Taragahumdoi Fagatkhibada Miyamna Akanba Ehou Khongjang Changsinkhre Pawasi Kangleipaki Maira Pauksi dagi Lokhatsavaning Ngasi ayuk anganbada Moirang Police Station gi manungsanna Moirang Kiam Laikaida leiba yum amadagi KYKL gi miyoi Taragahumdoi Police Commando amadi AR gi team amana Fagatkhre haire Pausi asina fangba paugi matungina de ngasi ayuk anganbada Commando amadi Assam Rifles ki combined team amana Moirang Kiam Laikaida leiba yum khara question duna thamlaba matungda thiba humbagi thabak chathabada imung amadagi KYKL gi miyoi Taragahumdoi Fagatkhi haire Faraba miyoi sing adude Rohit alias Chingsapa Singh Shahi Kuntaruk Leifam Thamnapokpi Makha Laikai Kongkham Helmet alias Thaungamba Shahi Kungataret Leifam Sugnu Mamang Laikai Laisang Them Amarjit alias Nongpokanba Shahi Kuntaruk Leifam Ningthaukhong Ward number 2 Khwairakpam Bikram alias Rex Shahi Nifugani Thoi Leifam Nacho Ward number 5 Soibam Deepak Singh Shahi Kuntragahumdoi Leifam Yuremba Maning Laikai Laisram Indra Kumar alias Boy Maitei Shahi Nifugani Thoi Leifam Itham Maning Laikai Konthokjam Swamarjit alias Thaujan Shahi Kuntraga-taruk Leifam Lamphel Khunau Haisnam Premananda alias Rocky Maitei Shahi Kuntragahumdoi Leifam Thanga Khunjam Laikai Khundongbam Nimai Singh Shahi Kunganipan Leifam Heirok Naurem Amarjit alias Thanil Singh Shahi Kunganipan Leifam Sugnu Awang Laikai Abuzam Rinku alias Thawairakpa Mitei Shahi Kunganipan Leifam Sugnu Makha Laikai Moirang Them Inau alias Robin Singh Shahi Nifugamari Leifam Moirang Khunau Khongnang Khongamadi Hausungbam Ibomcha alias Athoi alias Pamen Maitei Shahi Taraganipan Leifam Loksang Khong Mayai Laikai ne Pausi asina phangba paugi matungina de Akanba paw ama phangbadagi security force ki kangbu amana Moirang Kiam Laikai da leiba singnaba yum khara koisinduna thamlaba matung operation chathanaba thaurang taurakpada maikai adomgi maira paibisingna akanba irang haurakhe tungda mafam aduda henba security force thajilakpaga loinana miyoi Taragahumdoi adu Fagatkibani haire faraba miyoi sing adu ngasi ayuk pung 9:30 rom tarakpa matamda Imphal West Police Station da pukhre Makhoi sing adu afaba khulai yaukhibra natraga yaukhidabra haiba hauzik faubagi oinade pau phangba ngamdre miyoi Taragahumdoi asi faduna pukhraba matungda miyamgi akanba Ehou Khongjang changsinduna makhoibu condition amata yauduna thadokadabani haibagi davi taukhe miyamgi davi asi mapung phana saugatuna ngasi ayuktagi hauna Moirang Kaithel kana khide loinana Moirang da leiba dukan sing beng yauna sarkar gi loisang sing fauba thong thingjinbagi Khongjang Changsinkhre haire Pawasina hai miyamgi Ehou Khongjang adu hena chawkhalakpadagi nupi mayamna combine team na faduna pukhiba miyoising adu condition amata yauduna thadorokadavani haina Bisnupur DC office da thomjinduna akanba Khongjang Changsinkhre nungthil pung 12:30 kunthra henba faubada masing yamlaba nupi miyamna Bisnupur DC office ki gate mamangda phamjinduna Khongjang Changsinkhre KCP gi lanmi ahum phare Pawasi Kangleipaki Maira Pausi dagi Lokhatsavane Security Force na tongan ba mafamda sathakiba operation da KCP PWG gi lanmi ahum phagatpa ngamle haire hiram asigi matangda Manipur Police ki PRO na thokpa cherol amana hai ngarang Thoubal district ki Nongpok Sengmai Police Station na konba Leirongthel Pitra Village dagi KCP PWG gi lanmi ani Fagatkhe faraba lanmi ani adu top sifai awang lekai dagi Khangembam Nauktomba Singh alias Mutpa Shahi Kunmanga amade Top Sifai Maya Lekai dagi Elangbam Boy Nausing alias Aboy Shahi Kungatariat ni haire
Makata na Imphal East District ke Irilbung Police Station na Kwanba Akampa ta leiba Nailit Gate Manaktagi lalawlup asimaki lanmi amasu fare haire Faraba lanmi aduna Kongba Khetri Laikai Khetri Mayum Badrajit Singh alias Yangba Chahi Kuntraga Mapan ne Makhoi miyam dagi sel khaibada senai haiba khangba ngambaga loinana Makata ba logi thabak sing laukhanaba Mari lainaba police station sing da khusinnakhre haire KYKL gi lanmi ama fare pawasi Kangleipaki maida pause dagi laukhatchavane Ngasi ayok pung 3 kunthra rom taba matamda Kaksing District Police ki commando team mamana aina thingkhraba Manipur gi lalawlup ama oiriba Kanglei yawol kanbalup KYKL gi lanmi ama Kaksing sumak laikai dagi fare haire Faraba miyoi asi Imphal West amade Kaksing area da leiba Miyamda namduna senkhai thumkhai tauba miyoi ne Faraba miyoi asi gi maming Mayanglangbam Kiran Singh Chahi Nifuga Humdoi alias Tikendrajit apokpa Laikhidraba M Nimai Singh kawe Kaksing sumak laikai Victory School dagi ni haire Mahangna phongdorokpagi matungin na mahak KYKL gi Corporal Self Style Second Lieutenant Premjit ki makhada organization asigi thabak tawe loinana lalawlubasida 2006 da yauduna numit nifuga mangani gi oiba basic training su Myanmar gi tananda taurure haiba khangle mangonda gi Vivo mobile phone amasu recover taure miyoi asi Kaksing Police Station da khusinakhibaga loinana case ama lakhwatuna Kaksing Police na makhata na thijin humjin bagi thabak haure haire Heirokta AR gi Garising Changsillakpada Khunjasingna Houduna Tanthokhre pawasi Kangleipaki maida pause dagi lakhwatchavane ngasi ayuk pung 3 kunthra taba matamda Heirok esegi manungsan na Heirok Khangharok haina khangnariba mafam asida Assam Rifles ki gari tararom Changsillakpada praja miyami paiba poknakhre pawasi tabadagi Heirok esegi manungda leiriba maida paibi nupising mathang thomjinnarakuna Assam Rifles ki gari sing adu hankhinaba Akanba Ehou Khongjang Changsinkhre AR gi gari tararom adu langathel fundrai romdagi Heirok Khangharok tamna Changsillakpane masing yamlaba khunja nupisingna AR gi gari sing adu khudakta mafam adu thadoktuna hankhinaba Akanba Khongjang Changsinbadagi AR gi gari sing adu ngasi ayuk pung 8 kunthra rom taba matamda mafam adu thadoktuna satkhi haire